Ond dwi'n dechrau yn y gegin ac da ni'n paratoi rhywbeth sydd at yn anti, beth yna curry QR, Lisa. Sy'n rwyt ti? Fi'n iawn, diolch yn fawr. Wythnos bach iawn. Do. Felly curry QR. A mae'n wythnos curry, dwi? Ydy. Ydy. A fi'n aros fan hyn, yn aros i weld os gewn ni rhyw fath o symudiad yn y pan, achos mae dynnu'r speis mewn fyna. Fi di dechrau ffrio yr speis fan hyn nawr yn sych, ond sim rhaid wneud. Pam hynny ta? Wel, mae'n coginio'r speis, maen nhw'n gweud cook the spice out, mae'n blasu'n well, a mae'r olew yn ychwanegu wedyn i'r saws. Yn edrych na bod nhw'n aros mewn yn y hadau bach. A mae fe'n neis fan hyn i ni cael gwybod, achos mae e wir yn... Ie, a prynu ti'n cael yr arogl. Ond beth dwi'n neud fan hyn, nhw'n coginio nhw'n sych, achos yn y pen draw, maen nhw'n coginio, maen nhw'n dechrau tasgu. Fi wedi clywed ambell un dechrau mynd. bach dechrau mynd. Gadw ni olwg nawr, os gewn ni symudiad, fyddwn ni'n gweithio cyfarwyddwr am y ffreipan iddo gloi. Ie, symudwn ni mlaen. A wedyn byddai'n ychwanegu'r olew, a wedyn byddwn ni'n cael y gwynt cryf wedyn yr spices. Hyfryd. Beth am y spices i ddechrau te, Reit, so Lisa? beth sydd gyda ni fan hyn yw turmeric. Mae dyn ni turmeric fresh fan hyn. Ti wedi gweld hwn eriod? Na. Rhaid bod yn ofalus iawn yn delio gyda hwn. Os chi'n mynd i gratio hwn mewn, dodwch menig arno, achos os dorau fe fel yna, chi'n gallu gweld y lliw. Mae'n liw hyfryd, ond yn wahanol i daten melys neu pwmpen, mae hwn, llond, mae'n mynd yn eitha melyn. Mae lot o ddillad, dy fi wedi sgwylo, ddefnyddio fe fel yn... Ie, bell, ddechrau gorgimwch dyd. Na, a gwynt cryf gyda fe. Ond yn dda i ni, oce? Felly, gyda'r turmeric, mae gyda ni yr chili sy'n mynd i rhoi... Rhaid rhywbeth yn rhywun i. Yr chili sy'n rhoi yr cryfder. O, maen nhw'n dod. A wedyn, mae dyn ni cumin a mustard fanna. Chi'n gallu gweld nhw'n tasgu? Nhw'n dwmsion. Mae rhai bod nhw'n ofalus, siwr maen nhw'n dechrau tasgu, maen nhw'n dechrau llosgi, so bydd rhaid ychwanegu'r olew. O, ni'n gweld nhw, gret. Reit. Da iawn. Os nag i chi moyn mi'r traffedd o'r gar yr holl yna, brynwch blend. Mae gyda fi bach o olew chili fyna nawr sy'n mynd i rhoi blas ychwanegol, a nhw'n just symud rhywna mewn fel yna, a wedyn oeri'r cyfan lawr trwy ychwanegu wynwnsyn, a fi'n ychwanegu fyna bach o'r butternut squash. Fi'n hoff iawn o ddefnyddio amser ma'r flwyddyn, achos mae e'n felys neis, a mae hwnna'n rhoi melystra mewn yn y curry. Felly, dechrau ffrio hwnna. Fan hyn wedyn, y garam masala dwi wedi defnyddio, mae'n gyfuniad neis o wahanol spices sy'n rhoi bach o wres, ond dim yn dwym iawn. Felly, falle bydde eisiau tamed o chili mewn gyda hwnna i roi cic. Wedyn, gyda ni y garlleg, felly mae da fi un ewyn mawr fan hyn, rhoi bwrad bach iddo fe, a cael e mas o'i grôn. Dyna ni fel yna, torri'r diwedd i ffwrdd. Allwch chi ddefnyddio, chymod, teclyn i dorri hwn yn fan, neu just torrwch e gyda cilleth. A mae math o gynnu, ti di reoli fe dinan, ti di ddewis, os ti eisiau bach o gic, ffoneg am o'i, os newch eich blas eich hunan. Yn gwmwys. A defnyddiwch y ticau, ych chi'n licio defnyddio. Na chi'n licio button squash, pidwch a dod i fe mewn. Dwi'n licio curry sydd bach o gic nhw. O, dwi, mae rhaid i fe, am ddim ie. Fe ddim yn gyrru arall. Na, oce, iawn, ie. Ti'n gweld fel y dwi bach yn soft. So digon o chili i ti, digon o'r garam masala a'r turmeric, yn mynd mewn fel yna. A wedyn, y gyd ti eisiau wedyn yw bach o stoc. Fi'n neud hyn yn gloi nawr. Fel arfer, fydden ni'n ffrio hwn nawr am o leia falle 6-7 munud, fel bod y cyfan yn meddalu a bod y wynwnsyn falle'n carameliddio. Just tamed bach. Ie, a mwyaf amser gorau gyd sy'n dychmygu dy'r felyn. Achos prynu mae'r blas, y blaseiddiau gwahanol cyfoethog yn dod trwy. Chi'n dechrau gwynto nawr yr space yna. O bach o bybur mwyn rhoi lliw. Na beth yw pilleth gwael. So just torrwn ni rhain yn darnau bach. A fi wastad yn gweud gyda unrhyw cawl neu stew neu curry, torri nhw mewn i darnau lle chi'n gallu bwyta nhw'n go rhwy. Mae'n ti yn y ceg. A maen nhw'n cwcan. Stoc, QR yw tybio. QR fyna, ie. Tin o domatos, os ydych chi llwyth o domatos, dal chymod gartre yn yr tŷ gwydr, defnyddio'r rhinni. A wedyn, mae'r pan ma'n dechrau llenwi, fi'n neud yn bob tro. Ie, gorlenwi. Gorlenwi. A wedyn, yr fagbis, yr chickpeas. A nes i sôn gyda, yr aquafaba yw'r dŵr yma, defnyddiol iawn yn lle wy ar gyfer hynny sy'n yn vegan. O, da. Felly, mae hwnna yn rhywbeth sy'n werth cadw. Lle gwahannu'r ddau. Ie, gwahannu'r... Pidwch gwastraffu fe, os mae rhai sydd ddim yn gallu byta y wyneb, a wedyn miwn ar hynna. Wrth gwrs mae rhain yn addo ffeibr i'r ddish. Ie, ac yn dda i ni. A mae hwnna nawr fel mae wedi goginio lawr am ryw hanner awr yn gyrru
llysieuol ffantastig. Does dim rhaid ychwanegu cig. Ar y pwynt yma, fi wedi ychwanegu i'r un sydd gyda fi, nawn ni droi rhain drostodd nawr ten. A mae hwnna di oeri, odi. So nawn ni droi rhain fel hyn. Petai ni am ddod i cig mewn, byddwn ni'n ychwanegu, dwi'n defnyddio'r chicken thigh, achos fe'n teimlo bod fwy o fraster, fwy o flas ynddo fe. Ond ydych chi dorri yr frest lan a dod i fe mewn, neu hyd yn oed porc, unrhyw gig i chi am ddefnyddio. Hyd yn oed cyn o di syl, beth sydd dros ben wedyn? Ie. Wedi goginio'n barod? Yn gwmws. A wedyn, os ych chi wedi defnyddio'r thai, tynnwch nhw mas, gadwch nhw oeri tamau bach, cael y cig i ffwrdd, a wedyn i ychwanegu fe nôl fel yna a osod e mewn yn y curry. Nawr te, fan hyn dwi jyst wedi gwneud flatbreads bach cloi, blawd plaen, bach o halen, bach o ddŵr, rolo nhw mas a jyst ffrio nhw mewn padel sych fel yna. Ac felly, nawr te, ymlaen â ni, fi'n siŵr bod chi moyn blasu. Odyn. Dodwn ni'r curry mewn fan hyn. A mae rhai fi gyfadde, dwi ddim wedi dod i gormod o chili yn hwn. Okay? A dodwn ni fel mae gyda fi. Falle bod werth i ni adl hwnna i oeri. Rho fe mas, gosod y mas yn bert i pawb getre cael gweld.